Księga 24. Wykupienie zwłok Hektora. Zakończone igrzyska. Rozchodzą się ludy, po wieczerzy w spoczynku dzienne topiąc trudy. Sam Pelit w łzach ustawnych swe bole natęża i sen, co wszystkie rzeczy żyjące zwycięża, nie chwycił go. Daremnie rzucił się na łoże, ciągle myśli o druhu, obfite łzy toczy, już bokiem grzbietem pościel, już piersiami tłoczy. To nagle się porywa, błędnym chodzi krokiem nad brzegiem, aż jutrzenka pięknym spojrzy okiem, znowu zaprzęga bystre konie i po wrozem uwiązawszy trup nagi Hektora za wozem, zajadły, trzykroć włóczy przy Patrokla grobie. Sam wraca do namiotu, aby spocząć sobie, a trup rzuca na piasku smutnie rozciągnięty. Lecz nad zmarłym Hektorem Feb, litością tknięty, zelżone jego zwłoki od zepsucia bronił. 12 raz powstała jutrzenka różowa, gdy nieśmiertelnym rzecze Apollo w te słowa. Nie litośni bogowie, mszczący się bez miary, czy was Hektor mnogimi nie błagał ofiary? Wy się jednak pastwicie nad nędznym pozgonie. Nie chcecie go powrócić ojcu, matce, żonie, synowi i spółziomkom, aby ręką bratnią złożywszy go na stosie, cześć dali ostatnią. Pelit wam miły, człowiek bez czucia, bez duszy, którego twardych piersi żaden wzgląd nie ruszy. Lwa srogość nosi w sercu, jak lew do stada, swej sile dumnie ufny, zapalony, wpada i pasące się woły zabija przy żłobie. Tak Achilles przytłumił wszelkie czucie w sobie. Nie dość ma, że Hektora zwalił swym orężem, włóczy go nad umarłym, natrząsa się mężem. Mimo swą siłę za to oburzy gniew Boży, bo na cóż to na ziemię nieczułą się sroży? Na te słowa się w Hery oczach gniew zapali. Jeśli Hektor i Pelit w jednej u was szali, natenczas Apollina skarg słuchać możecie. Lecz kto ten Hektor? Chciejcie zważyć, bogi przecie. Wszak śmiertelny i piersi ssał śmiertelnej matki. Achilles, syn bogini. Tej liczne zadatki mojej dałam przyjaźni, ode mnie chowana i za miłego bogom Peleja wydana. Wtedy rzekł chmurowładca: dość tego, niech będzie. Hero, miarkuj się w twoim na bogów zapędzie. Niejedna cześć dla obu, próżne więc niesnaski, ale i Hektor z Trojan godzien bogów łaski. Ja go zawsze kochałem, on składał mi dary. Od niego mi wspaniałe szły co dzień ofiary, kurzył się wonnym dymem ołtarz mej świątnice. Ten my hołd odbieramy Olimpu dziedzice, więc zaraz prędką pośle Irydę do Troi, aby poszedł do syna, do Naw, Tryjam stary i wielkiego Achilla ułagodził dary. Wraz Irys, która wiatry swym lotem wyścignie, pospiesza w dom Priama, ten żal z ciężkiej tam, żal z ciężkiej straty, syn siedząc przy ojcu, łzą zlewają szaty, starzec smutnym rodzeństwo otoczony kołem, głowę płaszczem owinął, osuł się popiołem. Nagarnionym, gdy długo czołgał się spłakany, łkania córki i synowych odbijały ściany. Wspominają imiona z żałobnymi jęki mężów, co w polu chwały z greckiej padli ręki. Przybliża się do króla Irys, wiatronoga, łagodzi głos, bo starca zimna trzęsła trwoga. Ufaj, synu, dar dana, nie bój się daremnie, bo nie nowego smutku masz posłankę we mnie, ale dowód łaskawej Zeusa opieki, który chociaż od ciebie bardzo jest daleki, twojego się nieszczęścia litując niemało, każe ci iść odkupić Hektorowe ciało. Z wielkimi się darami wypraw na okręty, aby przez nie Achilles mógł zostać ujęty. Sam jedź, nie bierz nikogo, dość, że woźny wsiędzie, który do miasta z ciałem wóz prowadzić będzie. Nie obawiaj się śmierci, nie poddawaj trwodze. Uczci cię Achill, twoim obrońcą się stanie, bo niepłochy zna ludzkość, ma roztropne zdanie, pocieszy nieszczęsnego, pokornego dźwignie.
Odchodzi bystra Irys i ledwie się mignie, myśląc Pryjam, czym prędzej jechać do obozu, każe zaprzęgać muły, nieść skrzynie do wozu. Synowie wolę ojca pełnią w niemej grozie, wynoszą wóz i skrzynię, ładują na wozie, potem szacowne sprzęty wynoszą z komnaty przeznaczone dla ciała Hektora opłaty. I zaprzęgają muły z twardymi kopyty. Od Myzów Pryjam zyskał ten dar znakomity, konie prowadzą, które tyle ojciec sobie podobał, że swą ręką sypał obrok w żłobie. Wtedy Hekuba ciężkim, ściśniona kłopotem, wino słodkie w naczyniu trzymająca złotem, staje przed jarzmem koni i męża nakłania, aby się nie ruszyli bez Bogu wezwania. Wezwij Zeusa, powiada, gdyś jechać się zaciął, by cię zdrowym powrócił spośród nieprzyjaciół. Pomimo mnie twój umysł tej wyprawy żąda, więc Boga, który z Idy na Troję pogląda, a czarną straszy chmurą ziemnego mieszkańca, proś, aby ci na wieszczpę swego dał posłańca. Niech po prawicy ptaków król skrzydła roztoczy. Jeśli taki obaczysz znak na własne oczy, możesz jechać z ufnością między greckie straże. Lecz jeśli Zeus posłańca swego nie pokaże, choć ten zamysł u niego mocno przedsięwzięty, zaklinam cię, mój mężu, nie jedź na okręty. O, małżonko, rzekł starzec, spełnię radę twoją i troski trwożliwego serca zaspokoję. Dobrze jest podnieść ręce do Boga z pokorą. Może te modły skutek pomyślny odbiorą. Zaraz kazał lać słudze wodę na prawicę. Przyszła, niosąc nalewkę razem i miednicę. Umyty bierze złotą czarę z rąk małżonki, między wspaniałego pałacu przysionki leje wino i ręce ku niebu podnosi. Boże, którego z Idy świat wszechmocność głosi, na nie miej nędznego człowieka płaczu w poniewierce. Prowadź mnie do Achilla i zmiękcz jego serce. Niechaj ptak, co powietrznych krajów berło trzyma, przeleci po prawicy przed mymi oczyma. Gdy tą pomyślną wieszczbą raczysz mnie ucieszyć, będę mógł do naw greckich z ufnością pospieszyć. Skłonił się na wezwanie jego Bóg przychylny i zaraz Pryjamowi przysłał znak niemylny. Orła, ptaka łowczego, a jak rozłożyście, dwa obszerne podwoje zamykają mniście domu opatrzonego w dostatki bogacza, tak on szeroko skrzydła ogromne roztacza, po prawicy przeleciał nad wieżami miasta. Na to we wszystkich radość i nadzieja wzrasta. Siadł król na świetnym wozie, dobrze sobie tuszył i brzmiącego przysionka z pośpiechem wyruszył. Z wozem czterokołowym idą muły przodem i daj nimi kieruje tuż równym zawodem podjeżdża Pryjam, biczem zacinając konie. Zebrani przyjaciele jego w licznym gronie odprowadzają cała zapłakana rzesza, jak gdyby na śmierć jechał. Król w pole pośpiesza, a lud wraca do miasta, z nim zięcie i syny. Zeus postrzegł ich tam, obu pośrodku równiny. Ulitował się starca nieszczęsnego doli, więc głosi Hermesowi wyrok swojej woli. Synu, wszak w tobie ludzi największa otucha. Ty na ich prośby chętnie nadstawujesz ucha. Spiesz na ziemię, Pryjama, nie odstępuj krokiem. Tak prowadź, by go żaden Grek nie dostrzegł okiem, póki pod Achillesa namiotem nie stanie. Zlecił, a Hermes pełni ojca rozkazanie. Zaraz do nóg przywiązał skrzydła złote, wieczne, na których ziemi, morze, krańce ostateczne równy wiatrom przelata. Wziął laskę, tą ludzi jednych, gdy zechce usypia, drugich ze snu budzi. Z laską puszcza się Hermes bystrolotnym biegiem i staje nad obszernym Helespontu brzegiem. W okazałej postaci idzie jak król młody, gdy mu pierwszy włos kryje kwitnące jagody. Pryjam z woźnym, za ila grobem chwilę stoją, gdzie i konie i muły w brodach santu poją. Już i noc czarnym cieniem kraj ziemski powleka, wtem woźny idącego
postrzega człowieka. Synu, Dardana rzecze, radź o sobie pilnie, idzie człowiek, obydwu zgubi nieomylnie, uciekajmy lub chwyćmy pokornie za nogi, może się nam da zmiękczyć i cios cofnie srogi. Na ten głos zadrżał Pryjam, członki mu zdrętwiały i z bojaźni na głowie zjeżył się włos biały. A wtem zbliża się Hermes, za ręce go chwyta, słodkimi zabezpiecza słowami i pyta, dokąd się wyprawujesz, ojcze, tak niewcześnie, gdy noc wszystkich żyjących pogrążyła we śnie. Nie uważasz, o starcze, że tu niedalecy sprzysięgli na twą zgubę znajdują się Grecy? Niechże postrzeże który, że skarby prowadzisz, niech na ciebie napadnie, jak sobie poradzisz, już nie młody, niewiele możesz ufać dłoni. Ten też starzec zapewne ciebie nie obroni. Ja ci nic złego nie chcę i drugi w tej dobie odeprę. Widzę bowiem obraz ojca w tobie. Prawda, że niebezpieczną przedsiębiorę drogę, rzekł król. Wszystkiego, synu, obawiać się mogę, lecz widzę, że mój jeszcze los bogów dotyka, gdy mi dają takiego w tobie przewodnika. Jaki kształt, jaki umysł, jak szlachetne lice, o! Nie z ziemi, lecz z nieba są twoi rodzice. Nie mylisz się, bogowie mają cię na pieczy. Ale mi powiedz szczerze, gdzie wieziesz te rzeczy? Prowadzisz li te skarby, że się wam nie szczęści do obcych ludzi, chcąc je ocalić choć w części? Czyli gdy śmiercią syna chciał los cię zasmucić, wszyscy myślicie Troję z bojaźni porzucić? Jaki rycerz? Najśmielszych on w boju wyścigał. I całą moc Achajów na swych barkach dźwigał. Jak zacna krew młodzieńcze w żyłach twoich płynie, rzekł Pryjam, gdy z tym czuciem mówisz o mym synie. Bóg na to, ty mnie, starcze, doświadczasz w tej porze, takie czyniąc pytania o wielkim Hektorze. O, nieraz go w potrzebie orężnej widziałem, szczególnie gdy nad ludzkim uniesiąc zapałem, żnął Greki na okręty śmiałym, wpadał krokiem. Myśmy na to zdumionym poglądali okiem. Gniewny na króla Pelit wstrzymał nas od boju, któremu ja w rycerskim towarzyszę znoju. W jednej przybyłem nawie, ojciec mój bogaty, poliktor i długimi obciążony laty. Sześciu miał synów, innych trzyma dom spokojny. Mnie jednego za chilem los wysłał do wojny. Wyszedłem nieprzyjaciół obrotów dociekać, już Grecy dłużej szturmu nie myślą przewlekać. Gdy w tobie towarzysza Achilla oglądam, rzekł Pryjam, mów rzetelnie, co ja wiedzieć żądam. Jest li mój syn u floty? Powiedz mi otwarcie, czy go w sztuki pociąwszy dał psom na pożarcie. Na to Hermes, zrzuć starcze troski nadaremne. Nie tknęły się go ptaki, ni bestyje ziemne. W szczególnej on zostaje u bogów obronie. Kochali go za życia, kochają po zgonie, rzekł. A starzec z radosnym czuciem odpowiada, dobrze czyni, kto bogom winne dary składa. Niech mój syn, ach, smutna wzięła go potrzeba, nie zapomniał w swym domu o mieszkańcach nieba. Oni na łonie śmierci względni nań wzajemnie. Lecz proszę, chciej tę piękną czarę wziąć ode mnie. Bądź mi wsparciem, bogowie błogosławią cnocie. Jedz i postaw mnie w samym Achilla namiocie. Na to Hermes, o starcze, kusisz mój wiek młody, ale żadne nie mogą skłonić mnie powody wziąć z darów dla Achilla, jaki upominek. Miałby złe bardzo skutki takowy uczynek i jażbym z jego krzywdą bogaci się życzył. Tobie choćby do Argos będę przewodniczył morzem, lądem, jak zechcesz, a przy takiej straży nikt się na ciebie ręki podnieść nie odważy. Po tej rozmowie lekkim skokiem na wóz wsiada, bierze bicz z ręki starca, lejcem żywo włada, a i w muły i w konie wlewa zapał nowy. Widzą przed sobą wieże i głębokie rowy, tam ucztę gotowały straż mające Greki. Im przesłodki sen Hermes spuszcza na powieki już w rzęciądze odjęte, już otwarta brama z bogatymi darami wprowadza Pryjama.
Oto namiot Achilla. W górę go wywiodły wierne wtyjoty, ściągwszy niebotyczne jodły. Lud mieszkanie rycerza balami ukrzepił, a dach zebraną trzciną na łąkach zasklepił. Z gęstych geopalów parkan otaczał dokoła. Rygiel drzwi ledwie mężów trzech podważyć zdoła, pelić się tylko nad nim bynajmniej nie silił. Sam i łatwo go zamknął i łatwo odchylił, więc Hermes, co go twórcą korzyści świat głosi, w ten czas ciężką zaporę dla starca podnosi. Wprowadza wiozącego upominek drogi, skacze z wozu i takie daje mu przestrogi. Jestem Hermes, przyszedłem tu z Zeusa mocy, abym ci w twojej drodze użyczył pomocy. Idź, chwyć nogi rycerza, nie przestawaj błagać przez ojca i przez matkę, pięknym kształtną włosem i przez syna, by nad twym zlitował się losem. Gdy tak razem ostrzeże starca i pocieszy, Hermes znów do Olimpu wyniosłego spieszy. Pryjam wysiadł na ziemię, został Idaj czuły, aby pilnował z wozem rumaki i muły. Do mieszkania Achilla starzec prosto zmierza, zastaje towarzyszy z dala od rycerza. Sam tylko Automedon, wierny Alkim drugi, Szczeparesa gotowi stali dla usługi. Tylko co się napojem i jadłem nasycił, wszedł Priam cicho, ukląkł, za nogi uchwycił i rękom srogim, które w podziemne otchłanie tylu strąciły synów, dał pocałowanie. Jak gdy kto zabije gwałtownie człowieka, przed zemstą prawa w obce krainy ucieka, wszystkich zdumi w dom wszedłszy, gdzie schronienia żąda. Tak Pelit na Priama zdumiony pogląda. Zdziwieni towarzysze patrzają po sobie, gdy starzec zaczął w ciężkiej, pogrążon żałobie. Pomnij na ojca swego, boski Achillesie, w równym on ze mną wieku, w ostatnich lat kresie. Może niesprawiedliwi cisną go sąsiedzi, nie ma kto by złe odparł, pod którym się biedzi. Jednak słysząc, że żyjesz wolny od rozpaczy, krzepi się tą nadzieją, że syna obaczy, gdy stroi do ojczystej powrócisz krainy. Lecz ja, najnieszczęśliwszy, miałem dzielne syny, z których podobno żaden żywy nie zostaje, odkąd wojnę przynieśli przez nasz gród Danaje. Większą liczbę Ares ich w polu poobalał. Ostatni, co ich bronił i miasto ocalał, Hektor zginął od ciebie, walcząc za ojczyznę. Po niego tu przychodzę, uczci mą siwiznę. Masz okup wielkiej ceny, masz drogie ofiary, szanuj bogi Achillu, nie gardź memi dary. Przypomnij ojca, obu nas ciężar lat gniecie, możesz być kto ode mnie biedniejszy na świecie? Jam usta tego wreszcie nieszczęśliwy dożył, na ręce synów moich zabójcy położył, rzekł. Na wspomnienie ojca rycerz czule wzdycha. Niezwolna rękę starca od siebie odpycha. Ten Hektora wspomniawszy w nim państwa nadzieje, leżąc u nóg Achilla rzęsiste łzy leje. Tamten na dwie osoby swą czułość rozdziela. Już płacze ojca, znowu płacze przyjaciela. Wspólne ich narzekania i płacz pomieszany smutnym echem namiotu powtarzały ściany. Pofolgowawszy sercu łzami obfitymi, wstał i podając rękę podniósł starca z ziemi. Wzruszyła go poważna głowa, broda siwa. Na koniec się do niego w tych słowach odzywa. O nieszczęśliwy starcze, coś ty nędzny zażył, jakżeż się sam przez obóz grecki przejść odważył, ażebyś przed obliczem rycerza się stawił, który cię tylu synów walecznych pozbawił. Gdyś to zrobił, z żelaza kute serce w tobie, lecz siądź, uspokójmy się obadwa w żałobie, na co się mamy dręczyć, próżne nasze smutki, żadne z nich dobre dla nas nie wynikną skutki. Smutek dostali ludzie od bogów podziałem, oni się tylko cieszą szczęściem doskonałym. Dwoiste pod Zeusowym tronem jest naczynie, z jednego złe, z drugiego dobre dla nas płynie. Czyje losy z obydwu naczyń Zeus miesza, tego na przemian smuci, na przemian pociesza.
Komu ze złego czerpa, ten skaza na nędzę, w ohydzie, wzgardzie smutną ciągnie życia przędzę, błąka się. Pod ciężarem zgryzoty się trudzi, równie znienawidzony od bogów i ludzi. Dla Peleja bogowie szczodrzy od początku. Zdziwiał wszystkich skarbami, wielkością majątku i nad Ftyjoty berłem przemożnym się chlubił. Choć śmiertelny boginię za żonę poślubił, aby mu niebo winnym ustąpiło względzie. Tronu jego potomstwo po nim nie osiędzie, jednego spłodził syna i ten prędko zginie. Oto pędzi dni smutne w dalekiej krainie, żadnym nie będąc wsparciem dla starego ojca. Tu siedzę, twój niszczyciel, twych synów zabójca, i na ciebie bogowie wylali swe dary. Co tylko dzierży Lesbos, gdzie rządził Makary, Ftygia i Helespont, toć wszystko posiadał. Nadto świetne i liczne potomstwo Bóg nadał, lecz twoje szczęście w jednej nie trzyma się mierze. W rebuj przy murach miasta giną wam rycerze, znoś więc. Żaden od nędzy niewyjęty człowiek, przytłum w sercu boleści, oczy i łzy z powiek. Bo nie odzyskasz syna, który już w Erebie, nie wskrzesisz go, a płaczem gubisz jeszcze siebie. Nie zapraszaj, bym siedział, rzekł mąż równy Bogu, póki Hektor niegrzebny przy twym leży progu. Oddaj ciało niezwłocznie, o tę łaskę proszę, chciej przyjąć liczne dary, które ci przynoszę, obyś ich użył, miło obaczył ojczyznę, gdyś mi życie zachował. Uczcij mą siwiznę, przez ciebie jeszcze słońca cieszę się widokiem. Pelit na niego patrząc zapalonym okiem, nie chciej mnie gniewać, starcze, nie bądź mi natrętny. Nimeś przyszedł, Hektora oddać byłem chętny. Nie wzbudzaj we mnie gniewu, przestań mi się kwilić, żebym cię stąd nie wypchnął. Tak, winny dwa razy zgwałciłbym ludzkość, złamał Zeusa rozkazy. Drżący król woli jego poddać się nie zwłoczył. Z prędkością lwa z namiotu Achilles wyskoczył, lecz nie sam. Automedon, Alkim za nim spieszy. Ich przyjaźnią po stracie Patrokla się cieszy. Konie i muły z jarzma wyprząkwszy prowadzą, woźnego do namiotu i na krześle sadzą, a z wozu ładownego biorą sprzęt bogaty, przeznaczony dla ciała Hektora opłaty. Branką ciało myć kazał i maścić na boku, chcąc ojcu bolesnego oszczędzić widoku. Miękka dłoń dziewic myje ciało i namaszcza, okrywa piękną szatą i obwodem płaszcza. Pelit je na pogrzebne łoże dźwignął z ziemi i na wozie położył z towarzyszmi swemi. A wzywając Patrokla w pośród jęku wielu, nie miej mi rzecze za złe, miły przyjacielu, jeśli się w hadzie dowiesz o moim uczynku, żem wziął okup za ciało w drogim upominku. Powróciwszy naprzeciw Priama usiada i co uczynił, tymi słowy opowiada. Masz syna, byłem twemu powolny życzeniu. Rano, gdy przy jutrzenki obaczysz promieniu, teraz przyjmij posiłek, uśmierz serca, mękę i niobę. Ściągnęła do pokarmu rękę, chociaż 12 dzieci żałowała straty, 6 miała cór, 6 synów, jakby świeże kwiaty. Synów jej brzmiąca Feba zabiła cięciwa, córy strzałą Artemis obaliła mściwa za to, że matka śmiała równać się Latonie. Przez 9 dni leżały wśród własnej posoki, niegrzebane Zeus twarde lud zmienił opoki. 10 dnia bogi złożyły jej w grobie. Po łzach matka pokarmu nie przeczyła sobie. My, zacne starcze, ból nasz zwyciężmy nareszcie. Napłaczesz się dość, syna, gdy już będziesz w mieście. Tam niech nic nie tamuje biegu łzom rzęsistym. Wstaje prędko i owce żnie z runem srebrzystym. Odarli towarzysze na sztuki posiekli i przyprawiwszy mięso na rożnach upiekli. Kładą na stółach chleby, które w koszach mieli. Automedon rozdaje, Pelit mięso dzieli. Przygotowana uczta do smaku przypadła, a wtedy już dość mieli napoju. A kiedy już dość mieli napoju i jadła, stary Priam nie spuszczał z Achillesa oka.
Dziwi go kształt nadludzki i postać wysoka, żądza poznania starca w Achillu taż sama. Zadziwia go powaga i mądrość Priama. W zadumieniu wzajemnym przepędzili chwilę. Pozwól. Pierwszy rzekł Priam, niech się snem zasilę. Odtąd jak zginął Hektor z tobą w pojedynku, nie tylko nie użyłem żadnego spoczynku, ale na ziemi leżąc w popiele się taczał. Łzy lał bez przerwy, jęczał, wzdychał i rozpaczał. U ciebie wziąłem Bakcha i Demetry dary. Dotąd nie jadłem, do ust nie przytknąłem czary. Rycerz młodzi brankom daje rozkazanie, by miękkie pod przysionkiem zrobili posłanie ze skór i sztuk szkarłatnych i z przecudnym wzorem kobierców i nakrycia z wełnianym kędziorem. Wyszli natychmiast w ręku, trzymając pochodnie. Ścielą łoże, gdzie starcy będą spać wygodnie, żartując, że w namiocie mieścić ich nie może. Tak mówi. Pod przysionkiem gotowe jest łoże. Mógłby tu przyjść kto z Greków i w noc wiele razy przychodzą szukać rady albo brać rozkazy. Gdyby się twoja bytność do króla doniosła, nowa by do okupu zawada urosła. Ale mi powiedz, jak ci potrzebny czas długi do oddania synowi ostatnie usługi, abym lud wstrzymał i sam nie myślał o wojnie. Gdy mi pozwolisz pogrzeb odprawić spokojnie, rzekł Priam, i powściągniesz Greki przez tę porę, nową od ciebie łaskę, Achillu, odbiorę. 9 dni w domach płakać go zasiędziem. 10. pogrzebną biesiadę jeść będzie, potem dźwigniem grobowiec, a gdy trzeba zbroję, na nowo wdziejem nowe. Rozpoczniemy boje. Będziesz miał czas żądany do pogrzebnej części. Wszystko daję, Priamie, dla twojej boleści. To rycerz powiedziawszy, rękę starca bierze, aby zaufał jego szczerości i wierze. Zaraz Priam i Herold pod przyścionek wyśli. Kładą się oba pełni niespokojnych myśli. Tak spoczywał ród bogów i ród ludzi ziemny. Hermesa nie pochwycił powiek sen przyjemny i cały w różnych myślach nie przestawał radzić, jak straż podejść, Priama skrycie wyprowadzić, więc stanowczy nad głową mówi poseł boski, toż cię starcze już żadne nie zajmują troski, że Pelit cię oszczędził, uczcił wiek dostojny, możesz wśród nieprzyjaciół bawić się spokojny, drogąś opłatą syna lubego odkupił. Ale się lękaj, by cię więcej Grek nie złupił. Niech się o tobie Atryd, niech się obóz dowie. 3-kroć tyle za ciebie muszą dać synowie. Zląk się. Zbudził Herolda, a Hermes do wozu zaprząkł konie i muły i ruszył z obozu. Spieszą się, ich wyjazdu nie poczuły Greki, gdy do krętej Skamandru zbliżyli się rzeki, która z nieśmiertelnego Zeusa się rodzi. Tam Hermes bystrym lotem na Olimp podchodzi. Już jutrzenka szkarłatna ukazała skronie. Oni ku miastu z jękiem popędzają konie, na przodzie z martwym ciałem postękują muły. Nikt nie był z mężów, z niewiast, tak ranny, tak czuły jak Kassandra. Ta pierwsza na zamek pobiegła, ta Herolda i ojca lubego postrzegła i na wozie złożone ciało wojownika jęczy na wszystkie strony, żałobnie wykrzyka Trojanie i Trojanki, nóż więc teraz spieszcie, jak zwycięzcę Hektora witaliście w mieście, gdy z triumfem powracał z wojennego trudu, idźcie, on był zaszczytem ojczyzny i ludu. Wszystkich żal przejął, całe miasto się wzrusza. Męże, niewiasty, żadna nie została dusza pod bramą, na trup żona i matka upada, rwą włosy, a płacząca ciśnie się gromada. Tak nad wielkim Hektorem byliby zapewne, aż do zachodu słońca ronili łzy rzewne. Gdy Priam rzecze z wozu, ustąpcie Trojanie, dajcie mi wolne przejście, kiedy w domu stanie, tam będziecie nad ciałem do woli płakali. Rozstąpili się mułom z wozem miejsce dali, w domu złożono ciało na łoże ozdobne. Wtedy śpiewaki pieśni zaczęli żałobne dla ostatniej zmarłego bohatera części.
Ich głosom towarzyszy w kolei jęk niewieści, Andromacha Hektora głowę w rękach trzyma, zaczyna żal z pełnymi łez rzewnych oczyma. Giniesz, kochany mężu, w samym wieku kwiecie, mnie wdową zostawujesz, nasz syn jeszcze dziecię, któreśmy nieszczęśliwi rodzice wydali. Nie dorośnie lat, prędzej to miasto się zwali, nie ma w tobie, Hektorze, największej obrony. Tyś sam ocalał dzieci i cnotliwe żony, wszystkie teraz zwycięzca weźmie na swe statki. Ty, synu, lub popłyniesz w towarzystwie matki, gdzie takiż widok moje zasmuci oblicze, twardy cię pan na pracę skaże niewolnicza, albo tu, który z wodzów achajskich zajadły, że ich liczne Hektora ręką męże padły, na tobie brata, ojca, syna, mszcząc się zgonu, zepchnie na zatracenie zwierzy Ilionu, a mnie nędzną skazałeś na dozgonne jęki. Konając nie ściągnąłeś złoża do mnie ręki, ani wyrzekł jakiego roztropnego słowa, które by, jak ostatnią pamiątkę, twa wdowa rozmyślała łzy lejąc i bedniej w nocy. Tak biedna narzekała na swój stan sieroce, a niewiasty łączyły głębokie wzdychania. Hekaby żal gwałtowne przerywają łkania. Najukochańszy z synów mój, Hektorze drogi, póki byłeś przy życiu, kochały cię bogi i po śmierci doznałeś względnej ich opieki. Innych synów przedawał Pelit w kraj daleki, słał do Imbru lub Samu, lub na wyspę twardą Lemnu, gdzie żyli w więzach i okryci wzgardą. Tyś padł w szlachetnym boju, prawda, iż się srożył, żeś mu Patrokla trupem twą włócznią położył. Włóczył cię koło grobu, o zemsta zaciekła, jednak go tą srogością nie przywołał z piekła. Ciebie oglądam świeżym, masz tę piękność całą, jakbyś najłagodniejszą poległ Feba strzałą. We wszystkich ciężkie jęki wzbudził płacz królowy. Trzecia Helena tymi żal zaczyna słowy, Hektorze, z braci męża najwięcej mi luby. Z pięknym bowiem Parysem związały mnie śluby, ach, czemu mnie zginęła pierwej nieszczęśliwa? 20 rok pobytu mego tu upływa, odtąd, gdym się ważyła ojczyznę porzucić. Nigdy mnie przykrym słowem nie chciałeś zasmucić, owszem, kiedy bratowe moje albo siostry, albo świekra czyniły, jaki wyrzut ostry, bo świekr był zawsze ojcem. Tyś biedną zasłaniał, tyś do ludzkości twoją łagodnością skłaniał, płacząc nad tobą siebie nieszczęśliwa płaczę. Już takiego obrońcy w Troi nie obaczę. Dzisiaj bez przyjaciela wzgardzona, obrzydła, będę u wszystkich na kształt jakiego straszydła. Tak narzekała, z oczu jej strumień łez ciecze. Wzdycha z nią cała Troja, gdy Pryjam tak rzecze. Pospieszcie się, Trojanie, zwieście drzewo z lasu, nie bójcie się zasadzek w tym przeciągu czasu. Przyrzekł Pelit nie pierwej zwrócić broń do miasta, aż na niebie zaświeci jutrzenka dwunasta. Zaraz lud woły, muły do wozów zakłada, z murów nieprzeliczona wychodzi gromada, 9 dni jęczy Ida pod toporów ciosem. Gdy 10 jutrzenka z pięknym wstała włosem, wynieśli ciało z płaczem, spółziomkowie mili i złożywszy na stosie ogień podniecili. Ale gdy pierwsza zorza płomieniami błyśnie, wielkie mnóstwo do stosu Hektora się ciśnie. Zgasili go czarnego wina, lejąc wiele. Potem bracia i wierni jego przyjaciele zebrali białe kości, łzy lejąc potokiem. W głębi serca tak smutnym, wzruszeni widokiem składają w złotą puszkę ostatki żałobne, które kryją z purpury zasłony ozdobne. Wreszcie w rowie głębokim umieszczają zwłoki, toczą głazy i wznoszą grobowiec wysoki. A na Achajów szpiegi uważają wszędzie, by nie wpadli, gdy świętym zabawnie obrzędzie. Tak kiedy rycerzowi grobowiec wynieśli do królewskiego domu, gromadnie się zeszli. Świetną ucztę ludowi dał Pryjam w swym dworze.
Ten był obchód pogrzebny po wielkim Hektorze.